fi ar y pod. Ond ble mae Dom? Pwy o oer? Wedd hi'n wer yn y cwed dwe. Mae hwnna'n gallu bod yn iaith gwbl gwahanol. Oedd y cwmni goffod talu miloedd a miloedd o pudnoedd am mistakes fi. Croeso i podlediad Pwy Sy'n Galw gyda fi, Lloyd, y podlediad lle ni'n rhoi cwestiynau a dilemmas i westeion arbennig iawn. Mae dan ni westau hyfryd dan ni heddiw, llawn charisma, llawn personoliaeth. Stop. Gwyneb cyfarwydd iawn i Hansh, the one and only, Ceri Siggins, a.k.a. Ceri Siggins. Yeah. If you catch you at the right time. Ti'n iawn? Yeah, good. Ti'n iawn? Yeah, diolch am gael fi. Diolch am dod. Oh, mae'n anrhydedd. Yeah. Mae wir yn. What's the news? What's the news with Ceri Siggins? What's the news? Jiw, na gwestiwn i chi. Dim lot, chi mo, fi di bod yn ffilm o cwbl o episodes o Ceri. Yeah. Sioi fi ar Hansh. Yeah. Lle dwi'n mynd ar gwahanol work experiences. So mae hwnna'n really fun. Fi'n joio mas draw. A mae'n siwto fi i'r dim. Achos i fi'n un o'r pobol na, if I see something, I'm like, I can do that. Ydy e'n gweithio mas fel hynny? Fi'n meddwl bod e. I think I nail it every time. Beth yw hoff un ti'n gwneud? I'r gwylwyr falle neu'r gwrandawyr sy'n falle heb gweld pob un pennod, rwg fla sy'n ni o pa fath o swyddi ti'n gwneud? Fi di wneud building site. Yeah. Nes I ffito mewn fyna. On the tools, gyda lads. On the tools with the lads. Mae dad fi'n builder, so, you know, been brought up around building sites my whole life. Oedd dad fi actually dan fel pan o'n i'n ifanc, oedd e'n danfon fi rownd gyda clipboard a high-vis a hat. Literally, I was like a little kid and I just used to go around like bossing all the boys about it. Yeah. Oedd e actually yn rhoi stuff I ti ddweud i nhw, o ti just yn neud pe bynnag? O'n i just yn rhoi jipping o fe. Yeah. Fi wedi bod ar ffarm. Ar y ffarm oedd probably hwnna oedd un gorau fi. Because I'm so good at being a hambon. Yeah. Because fi'n dod o West Wales. Ti'n meddwl mae hwnna fel fatha yn dy gwaed te felly? O, ydi glei. Merch y mynydd te. Merch y mynydd. Mountain-gil. Chi wedi gwneud y building site yn dy gwaed hefyd. Yeah. Literally gyda dy dad. Ond be arall ti wedi gwneud? Dog grooming. So, oedd yna? O, joyous I must try. I'm a dog person. Oedd y cwn yn sound? Like, o'n nhw ddim yn really sound? Yeah, o'n nhw'n iawn. Wel, pan o'n nhw'n rhoi shower i nhw, o'n nhw bach yn ratty, I guess. Ond o'n nhw'n really cute, and they were very patient, yeah. Rhoi arall? Fi di wneud cigo, so gweithio mewn cigydd. Oedd hwnna bach yn gross, achos I don't really do well with raw meat. Beth o'n nhw'n cael ti'n neud? O ti actually yn fel gyda? So, o'n i da literally fel pork shoulder. A o'n i'n dice o fe lan, torri fe. O'n i bach o psycho, to be honest. A wedyn, o'n i roi yn y mincer, a wedyn troi mewn i sausages. Dwi ddim yn llysieur, ond... pan fi wedi gweld clip o fel sausages yn cael ei creu, mae'n rhoi fi'r ic amdano cig yn bach. Mae fe yn. Beth oedd e fel mewn y flesh? Wel, dyn nhw ddim yn really teimlo'n dda iawn. It's just a bit gross. I mean, sa'n gwybod, fi dal yn bita sausages ar ôl ni, so, you know, it didn't do much trauma. Ond, yeah. O, ddim yn neis, though. Na. It wasn't great. Na. Ond ti'n mo, joyous i. Felly, am rhywun sy'n arbenigwr, ar swyddi wahanol nawr, erbyn hyn. Beth bydd well y ti felly? Job ti'n cysau, ond mae'r tal yn amazing. Gawn ni ddweud ti'n cael 100 grand y tal. Neu job ti'n caru, ond mae'r tal yn minimum wage. Fel 20, low 20s, Oh, well, maen nhw'n gweud money can't buy happiness. Mae'n gallu helpu, ddo. O, mae'n gallu helpu, na gywe. Yeah. Fi meddwl, os byddwn ni gyda 100 grand a year, all my problems would be solved. Ti'n meddwl? Yeah, gallwn ni just fuck on off i Australia, just... Wel, ti'n gyda swydd, mwy? Wel, yeah. Mae'n dibynnu pa fath o swydd, fi'n meddwl, hefyd, ond... sa'n gwybod. Mae'n swnio'n really superficial, ond fi wedi gweud...
Arian. Arian. Ie, fi'n cytuno. Fi'n meddwl falle gwneud y job hwnna am spel, safio loads, gwario loads, a wedyn mynd i wneud rhywbeth ti'n mwynhau wedyn. Felly, beth bydd dream job ti te, os wyt ti'n gallu... Dream job fi? Falle un sydd ddim yn hyd yn oed bodoli, jyst rhywbeth haws ti'n neud am swydd. Pan o'n i'n tyfu lan, this might be a bit random and a bit shocking, ond o'n i wastad eisiau fod yn astronaut. Yeah? O'n i mor, literally, o'n i mor fascinated gyda space. Yeah. Like, o'n i wastad yn watching, like, space documentaries. Like, o'n i gyda, like, Brian Cox space books. Ti'n gwybod Brian Cox? Wrth gwrs. Yeah, ti'n? Oh, nice. Yeah, beth ti'n gwylio fe, cymryd notes? Just gwylio fe. I was just mesmerised. O'n i just fel, fi eisiau mynd i space. A wedyn, ti'n ma, tyfus lan, nes i sylwi bod rhaid fi bod yn good in science and maths and shit. Mae hwnna'n helpu. Yeah, it wasn't for me wedyn. Ond yeah, I'm going to say astronaut, achos fi'n lyfo space. O ti'n meddwl ti'n hoffi'r syniad o fe mwy na actually neud e, her fi'n dychmygu mae hwnna'n mynd i... Dychmyga ti mewn y G-Force machine na. Oh my god, nah, I love it. Yeah? That's what I want to do, like. Yeah. Get me up there. Wel, dwi'n ni'n digon amser ar ôl, os ti eisiau mynd ar gyrfa gwahanol. Ond realistically, sa'n gwybod. Achos fi newid meddwl fi trwy'r amser. Like, fi'n mynd yn bod yn really, like, rwydd. Beth yw'r job go iawn gweitha ti wedi cael? Okay. So, fi da doi in mind. Yr un gynta, o'n i'n gweithio yn chocolate factory. Honest to God. A mae fe'n sŵn on really fun, but it was shit, okay? Oedd e'n like factory, really or, o'n i just yn literally fel pack o chocolate trwy'r dydd. Pam ti dweud chocolate factory, like, ni ddim yn sôn am, like, pa mor bell i ffwrdd o fel Willy Wonka yw hwnna, like. So oedd e'n actual factory, like, it was like, nath nhw agor e, like, it's like, it was an abandoned factory, like, a oedd e'n actually really cool, fel oedd, like, oedd lot o character amdano fel. Yeah, adeilad. Yeah, ond nhw'n mynd i, like, neud y lan y stuff. O'n i, like, yn y bit arall. Oedd e mor o'r, oedd e just yn awful. A oedd y swydd i hun yn really, like, tedious. So just, like, pack o, fel rap o. So, chocolate bars o'n nhw, ia? Yeah. Yna gyd o dde? Chocolate bars, a beth oedd o'n i'n neud, like, truffles and stuff. Ond so beth yw e fatha, just our production line, packaging, gone? Yeah. Okay, mae hwnna ddim yn swnio'n hwyl. Yeah, na, oedd e ddim yn. Ond, swydd gweitha fi wedi cael yw y swydd ges i cyn i fi mynd mewn i teli. So, ni'n gweithio fel kitchen designer. Random. O ti gyda qualifications i wneud y job? Yeah, so I actually have a degree in product design. So yeah, ar ôl hwnna, o'n i fel, okay, mae eisiau fi gael job. And o'n i fel, just yn edrych am job gyda, with the word designing. A o'n i nôl yn West Wales, a y peth nes i ffindio oedd bod yn kitchen designer. A basically, job fi oedd, o'n i'n mynd i fel tai pobl. O'n nhw'n gweithio fi beth oedd budget nhw, beth o'n nhw moyn, y pastel. A wedyn, o'n i'n goffod, like, mesur y stafell i ffit o'r kitchen mewn. Wedyn, o'n i'n mynd nôl design o fe, a wedyn, o'n i'n, like, danfon i units out o stuff. A wedyn, oedd y builder yn ffit o fe. Ond o'n i ffili mesur yn iawn, okay? Oh, no! Like, oedd yn awful, like, literally, o'n i ffili... Fi da rhywbeth, a beth yw enw fe fel pan ti ffili, like, darllen numbers yn iawn. Dyslexia. Dyslexia, but the number version. Yeah, okay. So o'n i literally gyda, like, tap mesur, like, the old-fashioned ones. A o'n i'n gofyn nhw fel, give me, like, electric... Ti'n gallu fel rhoi ar y wal and then it just like does it like electronically. Yeah. Ond nhw fel ddim yn rhoi un o'r einau fi, achos nhw fel, oh no, there's more rooms for errors there. I fucked up a lot of kitchens, like just like from like the old ones. Beth bydd yn digwydd pam ti'n... So, ydyn nhw'n cwyno? Nhw fel
Hi hefyd y swydd hi? So, o'n i just yn wastad yn aros am the next phone call, like, I'd just get angry builders on the phone. Is Ceri there? Achos o'n nhw'n gwybod taw fi o the designer stuff. Is Ceri there? And he fel, oh no, not again. Ar y ffôn, and nhw fel, this kitchen doesn't fit. Like, it's happened so many times. Oedd y cwmni goffod, like, talu miloedd a miloedd o pudnoedd am, like, mistakes fi. Wyt ti'n cael, like, unrhyw rybyddion o nhw? Oedd nhw'n rybyddio ti? Neu... Wel, sa'n gwybod. Am rhyw reswm, o'n i yn... I was getting away with it. Am rhyw reswm. O'n nhw ddim di fel ffair o fi, like, fi gadodd achos oedd mental health fi'n shit, achos o'n i mor anxious. Oedd ti actually yn stressed amdano fe? Oh my god, like, o'n i'n mynd gytre, a o'n i'n meddwl amdano fe, like, trwy'r nos. Cwestiwn i ti te, bys ti wedi cario ymlaen yn y swydd na, os oedd e yn 100 grand? Fel o'n i sôn am y cwestiwn gynta. Hwna'n cwestiwn da, achos o'n i yn really, like, o'n i'n isel, like, it wasn't good for my mental health, and, like, would you hang on in there? Surely, nes ti ddim wella, like, o ti ddim yn gallu fel... Ti'n gwybod sy'n un camgymeriad, like, okay, yeah, fi'n deall, fi ddim eisiau hyn digwydd eto. O'n i'n mesur, a o'n i fel... O'n i'n rhoi y number lawr, and, like, I don't know what happened, I just can't do numbers, fel... Falle fel, just mynd gyda unrhyw beth gyda design, mae'n enw oedd probably y tactic. Yeah, ond fi'n hapus nes i fe, achos o'n i wedi cyrraedd pwynt lle o'n i fel mor anhapus, o'n i fel sim gwaith ma yn siwt o fi o gwbl. So o'n i fel, beth i fi mynd i wneud, like... Switch up. Yeah, I need to switch up, a actually wneud rhywbeth sy'n wneud fi'n hapus. So, sy'n contradicto beth wedes i gyda am arian, achos, obviously, o'n i fel, mi eisiau fi fod yn hapus. So, wedyn des i mewn i gweithio yn teli, a fi'n really hapus. Ti'n joio? Fi'n joio mas draw. Nice. Yeah. Beth yw barn ti am works, Christmas do's a stuff? Ti fyna yn mynd full beans, neu o ti'n cadw lid ar ben fe, ti'n aros adre? Ydw i'n cadw lid ar ben fe, Lloyd? Na, ti ddim. Na. Na, ti ddim. I mean, ti'n mo be? Mae'n neud fi'n really anxious os fi'n mynd mas gyda pobl gwaith a fi'n mynd yn rhy pus. Ti'n mo be? Y parti diwetha, parti haf, o'n i yn bach o mes. Bys ti'n dweud mes nes i gweld ti fyna? Ie. O, ti ddim yn mes pan weres i ti? Na? O, ti'n good vibes? O, ti'n good vibes? Good vibes? Yeah. Jiw, okay. So, oedd hwnna ar y nos Wener? Ie. Meddwl? Ie. A o'n i mor anxious y dydd Sadwrn a dydd Sul, achos o'n i ddim really'n cofio be nes i. Ond fi'n cofio just yn bod yn very over-friendly gyda pawb. A o'n i just, like, more anxious, like, oh my god, like, was I inappropriate, like, o'n i more just, I was shit to myself. A ar y dydd Llun, es i mewn i gwaith, o'n i just, like, yn apologise o pawb. O pawb fel, oh, Ceri, like, it's fine, o ti'n funny. Ond ie, fi yn mynd full beans. Ti'n mo, mae parties fod i joio, ond fe. Be ti'n meddwl i web o ti'n just yn cael overexcited a wedyn falle just efo bach gormod? Na beth yw e, fel... It's easily done. Yeah, it's all or nothing, fel. Fi either yn gofod ddim yfed, neu fi just yn mynd yn rhy bell. Fi wedi bod yn meddwl seriously yn ddiweddar am just stop o yfed. A fi? Oherwydd hwnna. Fi wastad yn meddwl hwnna, achos mae'r anxiety fi'n cael, like, it's awful, fel, fi literally, fi ffili anadlu, like, it's bad. And then I do the exact same thing the next weekend, so... Sa'n gwybod, falle cyn hir byddai'n cyto lawr. Ond am nawr, joio. Am nawr, joio mas draw. Nice, carry on that, Kes. Yeah. Os o ti'n cael job fel y prif weinidog ta, be bydde ti'n newid am ein gwlad bach ni? Be ti ddim yn hoffi? Os just bywyd dydd i dydd? Beth bydd yn gwneud bywyd yn haws i ti? Neu rhywbeth hoffi ti wneud? Byddwn ni'n gweud cael 4-day weeks instead of 5. O na, ie. Dim achos fi'n ddiog, achos fi'n gweithio'n galed. A fi really yn. Like, mae work ethic yn meddwl lot i fi. Ie? Ydy.
Mae dad fi wastad wedi gweud, 3 rules in life, be nice to people, work hard, play hard. Ond ti dim ond yn gallu neud yn yr order na. So mae rhaid ti fod yn neis I bobl dros popeth. Gynta. Gweithio'n galed, chwarae'n galed. Yn offi hwnna? Yeah. Mae hwnna ni dda I meddwl amdano. Yeah. So, yeah, big work ethic. Ond fi'n gweithio'n well dan pwysau. So, os bydde... Hwna'n swnio fel esgus I rhywun sy'n gadael pethau last minute. Herwydd fi'n neud e hefyd. Let's be real. Yeah, yeah. Ond fi'n meddwl, os bydde 4 days, bydde ni fel, right, fi gyda 4 dydd nawr, a byddai'n gweithio'n mwy productive, fi'n teimlo, a wedyn cael 3 days off I ymlacio. Bydd 3 diwrnod off na, fi'n meddwl os o ti'n fel perchenog o busnes neu rhywbeth, a ti'n rhoi diwrnod ychwanegol yna off I pobl, byd nhw mewn lles meddyliol well I weithio'n galetach pryd nhw yn y swyddfa ac yn gweithio. Yn gymwys, ie. Ie. Hwna'n un da, fi'n offi hwnna. Ie, diolch. So, na beth byddwn ni'n neud. 4-day weeks. Nice, cari hwnna. Felly pa job bys ti byth yn neud? Cigydd, bys ti ddim yn bod yn cigydd na? Na, bys ni ddim yn cigydd. Bys ni ddim yn gweithio... Cigydd. A fishmonger. Dwi wedi gael na eto, cigydd. Cigydd. Dyna west thing I fe, beth yw e, like a cigydd. Cigydd. Cigydd chan. Beth yw, rwy rai, give me some, mwy o geiriau sy'n fel. Swnio'n dda mewn westi, Fi'n wer. Beth yna? Fi'n wer. Wedd hi'n wer yn y cwed dwe. Mae hwnna'n gallu bod yn iaith gwbl gwahanol. Be ti'n meddwl bod hwnna'n meddwl? Dwi'n eto. Wedd hi'n wer yn y cwed dwe. Oedd hi'n oer, a fi ond yn gwybod hwnna het ti'n dweud hwnna. Oedd hi'n... Yn y... Ie. Cwed. Cwed. Coed ddoi. Dwi'n eto. Oedd hi'n... Wedd hi'n wer yn y cwed dwe. Na. Ydy pobl yna sy'n dweud hwnna fel ddwy fel hwnna fyd? Well, na, it's a bit of a saying on... Yeah, mae pobl yn gweud, cwed, fel cod, Ti'n gwybod Ifan Phillips, chwarae'r rygbi? Is I ysgol da Ifan? Oh, yes, wyt ti'n proper, mae fe'n siarad fel ti. Crymych, Oedd e'n dweud, o'n i'n neud comms da fe ar game rygbi. Mae fe'n slabyn o fwy. Mae'n slabyn o fwy. Nice. Just stuff fel na, fi'n cael I fe. A wumpyn, Be sy'n well, fi'n hoffi, herwydd fi'n cael acen gwbl gwahanol fel South Walian. Fi'n caru acen gog, acen Westies, mae fe'n rhy diddorol I fi. Pwy ti'n, heb bod yn boius, pa ffordd o siarad Cymraeg o ti'n hoffi mwyaf mas o Cymru fel? O, ti'n meddwl beth fi'n ffindio'n really endearing yw canolbarth? Be mae hwnna'n swnio fel? Acen canolbarth? Ti'n meddwl gwern? Oh, Gwern ap Gwyn. Mab I Sian James, oedd ar Tylluan Wen. Shout out to Gwern. Mae fe'n dod o'r canolbarth. A mae fe'n, it's a strange twang. Ond mae fe'n really endearing I fi. Ydy hwnna'n just yn Gwern, no? Mae fe just yn lovely guy. Wel na, achos pan mae fe ar y ffôn gyda ffrindiau fe o'r canolbarth, I ni gyd just yn y swyddfa, what the fuck? Ond mae fe mor, mae rhywbeth neis amdano fe, fel... Na, Sa'n gwybod os fi lli neud impression. Alright, Monor. Australian. Beth mae'n sŵn o fe, fel... Beth ti'n siarad dweud gynta? I don't even know, mae fe fel... Fi'n nabod Gwern, a fi ddim meddwl mae'n siarad hwnna. Wel, sa ti wedi clywed ar y ffôn gyda rhywun o'r canolbarth? Na, to be honest, fi'n gallu clywed gog acen, fi'n gallu clywed westi acen yn fy mhen. Fi ddim yn really... Fi'n methu clywed canolbarth. Bys y well gen ti gweithio fel actores neu gantores? Pa fath o fywyd bys by well dy ti? Cantores. Beth bydd style ti? Rapper. By ti? Get me in the studio. Ti wedi rhoi demo I fi o blaen? Ydw I? Ti wedi?
Yeah. Yeah. As in fatha, like, ni wedi cael sgwrs ma o blaen. Ydyn ni? Yeah. A ti wedi bod fel demo i fi. A fi ddim yn gwybod pa mor serious o ti. Dwi gallu poeri bariau. Yeah. Ydw. By ti'n fel cario fel eglwys rwrw ar dy gefn wedyn, neu by ti'n nesgus bod yn fel o rywle mwy cool? Na. Bydde eglwys rwrw yn part mowr o'n hunaniaeth rapiwr, fi'n credu. Beth yw'r fel y culture yn fel eglwys rwrw? Oes fel lot o pobl ifanc a fel... Mae lot o bobl hen, lot o bobl sy'n retairo. Ffermio? Oes lot o Sim ffermio? lot sy'n ymlaen. Is yn lot o ffermio fyna? Mae lot o ffermio. Cefn glad, tyl. So bydd falle bydd nhw ddim yn rili gwrando i cerddoriaeth ti? Fi'n credu bys nhw. Mae eglwys wrw yn joio Ceri Siggins, fi'n gweithio chi. Ie? Ie. Fi'n cario'r fflag i nhw, boys. Mae nhw'n joio. Yn y big city lights. Mae mam fi yn literally siario popeth fi'n neud ar Facebook like 50 times. So mae pawb yn eglwys wrw yn joio gwylio fi. So fi'n eitha confident bydden nhw yn joio rapo fi. Okay, cwestiwn nesaf sy'n ar fan hyn. Sôn am y swyddi y cer i bla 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 bla. Oes unrhyw un o'r ein ni bys y ti yn meddwl, allai eich wneud hwn? Oedd unrhyw un o'r rai nes ti mwynhau? Ffarmo? Ie? Ie, o'n i'n teimlo fel... Mae hwnna'n grafft o, ie? Ti ddim eisiau I'm a grafter, Lloyd. Yeah? I'm a grafter, mate. Yeah. Sa'n o fod yn gwaith caled. So, nes i joio hwnna. Fi'n joio ffarmo. Yeah. YFC, boy. Felly pan mae ti'n ffarmo, be o'n nhw'n cael ti'n neud ar y ffarm? Godro. Yeah. Ond to be fair, actually, os ti'n actually watcho'r fideo na, fi'n actually eitha shit yn godro. So, don't even know what I'm talking about. Ond fi'n o'n i'n joio'r persona. Ti'n hoffi y syniad o bod yn ffarmer mwy na actually bod yn ffarmer? Yeah, like the farming persona, ti'n mo. Beth yw fel drip i ffarmer? Like, os y ti'n mewn i pub lleol, a wedyn mae loads o ffermwyr fyna, a mae un o'n nhw'n cerdded mewn, mae un fel, mae gyda'r boots newydd, bla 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 bla, neu overalls na, o bla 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 bla. Beth mae nhw'n gwisgo fel? Jeans glas, checkered shirt, body warmer, boots brown. Boots brown. Os maen nhw'n mynd mas i tanco, boots brown maen nhw'n wisgo. Achos fel maen nhw'n mynd i pwlo'r ladies, fi'n meddwl. Ti'n ma beth? Culture YFC, mae pawb yn shelfo. Fi'n gweithio chi. So, it must work. Yeah. That drip works. Dyle ti treol Lloyd. This drip is dead, mate. Get on that checkered shirt thing, brother. Do you know what I mean? Safe, bro. Diolch am hynna. Mae'n iawn. Is i'r Royal Welsh Show, lle oedd lot o'r genhedlaeth ifanc o ffermwyr yn dod trwy. Nhw gyd yn gwisgo fel vests, rugby shorts a brown boots. So dyna'r new generation o ffermwyr yn dod trwy. Yeah, true. Yeah. Ond sa'n siŵr fi ddim yn gallu mynd on board gyda hynna, sa'n credu. Sa'n gwybod, fi'n meddwl, I think you could pull it off. Yeah. Ti'n meddwl beth ti'n gallu pull it off? Yeah, fi'n meddwl. I think I could pull anything off. Pa swyddi arall ti wedi cael te? My longest standing job ever oedd yn bod yn waitress yn y Golden Lion. Lle mae hwnna? Yn Tydrath, gytre. A o'n i'n gweithio na on and off am literally 5 blwyddyn. A oedd hwnna... Os chi di gweithio yn gegin, neu gegin environment, you've missed out on a lot of character building. Ti di bod yn waiter? Ie, wrth bar. Na, dim bwyd, just bar. O'n i'n KFC os yna'n cyfri? Na, not the same. Oh, really? O'n i'n KFC? Ie.
Good times. Oedd e fel, pan o'n i'n 17, oedd minimum wage, oedd e fel £3.70. For like an under 18-year-old, oedd e'n crazy. Oh my god. So ni fel 4 awr fyna, cael fel 15 quid. It was nuts. Ond ie, oedd yn good, character building. Ond beth am ti? Beth sy'n mor gwahanol am actual chefs? Mae chefs, ti'n ma, maen nhw wedi tyfu lan yn y gegin. A mae gweithio yn gegin, especially gegin fel nes I gweithio yn, like, it's very busy, very, like, big reputation, high reputation. Lot o pwysau, ie? Yeah. A mae fe gallu fod yn really tough environment, a wedyn, ti'n mo, os ti'n cael, like, cwsmer yn complaino, a ti'n mynd nôl ar bwyd i'r chef, oh my god, like, they'll beast you. Beth, ti? Shoot the messenger completely. Ond, like, fel a ma fe, like, yn lot o restaurants and stuff, and that's just how it is. And, lot of character building. Fy'n edrych ymlaen I weld beth sy'n ar y gorwel I ti yn y byd gwaith. Pwy o oer? Wel, rapo. Wrth gwrs. Yn y stwd. Wrth gwrs. Wel, ni yn y studio nawr, felly ar hyn. Nawn ni. Give me a beat. Be right now? Yeah. Really? Yeah, go on. Okay. Yo, fi ar y pod. Ond ble mae Dom? Pwy o oer? Pai becso, dyn ni mynd I cael good time hebddo fe. Achos ni'n class. Shake that ass. What? Over to you, Lloyd. Freestyle. Fi ddim yn gwneud y beat a wneud yr un Okay. A fi'n chilo da Ceri. Mae sodla hi'n drewi. A be mae Dom. Mae fe'n teimlo'n... Fi ddim yn gallu gwneud y beat ma. Mae fe'n teimlo'n wrong. Hebddo fe. Ond hefyd mor reit. Achos ni'n cael good time. Fi ddim angen outro, that's it. Ceri, fi'n cael ti. Diolch am dod ar y bosh. Diolch am dod ar y pod. Diolch. Oedd hwnna'n gwahanol. Ond nes I joio. Fi wedi cael expose fyna fel rapper fyd. Ie, ma'n iawn. Ceri, diolch am dod. Dyna oedd y outro gorau allwn ni wneud, felly diolch am rando. Diolch am wylio. Cofiwch chi tansrifio lle bynnag chi'n gwylio neu gwrando i'ch podlediadau chi, ond tan y tŵr nesaf. Ta-ra!